Mejuah-juah man banta kerina, sendah jumpa ka kita i bas PA Moriata, sope lenga ibenaken PA Moriata, ertoto kita. Bujur melala ikataken kami bandu Tuhan, bas perkuah atendu nemani kami anak-anakndu Moria, i bas keadaan mejuah-juah. Tuhan, bas paksa enda kami erbahan PA kami, ajarindu kami, gelah katandu banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe man kemahen Tuhan, si pakendu bas paksa enda, guna meritaken firmandu. Pasu-pasu persiapenna, Tuhan. Rikut pe si muat bagin i bas PA Moria enda, berkatindu. Ampuni salah dosa kami, Tuhan. Reh kami i bas gelar Anakndu Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, Moria GBKP, i japa pe kita ringan, Dibata tetap si nemani geluhta, tetap kita ermeriah ukur erkiteken keleng ate Tuhan. I bas wari enda, seh ka kita jumpa ku bas PA Morianta, Minggu 1 seh 7 November 2020. Mari ras kita lebe ersada i bas pertoton, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami, i bas wari enda Bapa, jumpa ka kami arah virtual enda ras kekelengen kami Moria GBKP, i japa pe ringan, i bas kami er-PA Moria, Tuhan si njujuri, Tuhan si masu-masu, gelah banci iangka kami kerna katandu si ipesehken kemahenndu i bas wari enda. Kam si ngerajai pusuh perukuren kami Bapa, terpuji kami bas kerina geluh kami. Ngerana kam i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta, e me i bas Lukas 19 ayat 1 seh 10. Kuogeken Kata Dibata, bagenda nina man banta kerina. Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kuta Jeriko, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak, ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu, guna ngenehen Jesus mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas, nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sabap sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus, janah ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak si enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sabap Anak Manusia si suruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta, alu tema perjumpan ras Jesus mpeturah perubahen, tujun gelah Moria ngidah perubahen, aktualisasi Sakeus kenca jumpa ras Jesus. Ncidahken perubahan cara nggeluh i bas kerina dampar geluhna. Enda me si jadi perenungenta i bas wari enda. Senina-senina Moria i bas kekelengen ni Tuhan, maka ketedehen ate enda banci turah erkiteken lit hubungen sada ras si debanna. E maka kai si erbahanca tedeh ate? Tentu hubungen si selket, hubungen si intim. Jadi lit ketedehen ate nandangi kalak si deban. Kai si terjadi i bas kegeluhenta, maka erbage-bage tantangen memang i bas kita ateta berubah i bas kegeluhen enda. Uga gelah kegeluhenta banci lit si terulin asangken si genduari enda. Tentu arah si e banci kita tetap berusaha, uga gelahna banci lit perubahan ku si mehuli. Jadi, kai si terjadi i bas kegeluhen Sakeus arah renungenta enda, banci sipepayo, sipemena, ise kin situhuna Sakeus enda. Sakeus, ia e me kepala pemungut cuke. Enggo jelas megati sibegi arah kitab Injil Lukas enda, maka selaku kepala pemungut cuke, ia lebih mementingken pemerintahen, menguntungken pemerintahen daripada masyarakat. Em erbanca maka situhuna nterem kalak rate nembeh nandangi Sakeus. Ciga atena perbahanen Sakeus. Sabap la iranaken Sakeus enda kalak musil ntah kalak si uga kegeluhenna, si penting melala penghasilenna. Bagenda me kecibal situasi kerna Sakeus. E maka, i bas situasi enda, banci siidah maka nterem kalak lanai erteman ras Sakeus enda. Enda situasi semaka Sakeus anem gia ia pemungut cuke, tapi ibegina kerna ise kin situhuna Jesus. Tanda-tanda sengget si nilakoken Jesus, ibegina. Janah em erbanca maka merincuh ia jumpa ras Jesus yang hebat itu. Di matanya, Yesus itu adalah orang yang begitu hebat. Jadi atena min la hanya megi kerna Yesus si ituriken kalak. E maka anem gia Sakeus enda kalak si bayak, melala ertana tapi kosong hidupnya. Erkiteken kai si nilakokenna selama enda e menipu kalak si deban. E maka kekelengen ni Tuhan, nembeh ate kalak man bana, la kalak merincuh erteman ras ia. Jadi ola min sempat bage kegeluhenta selaku Moria, lanai merhat kalak ndeher ras kita. Enda me situasi Sakeus i bas paksa si e. E maka situasina la mengizinken jumpa ras Jesus erkiteken kai? Nterem kalak. Situasi bas paksa si e, nterem kalak si ngikut-ngikut Yesus, tapi la piga jadi pengikut Yesus yang setia. Hanya mau melihat tanda mujizat apa yang dilakukan Jesus. Enda si megati terjadi i bas Jesus melayani selama 3 tahun ia melayani. E makana si peduaken lit teridah i je ketedehen ate, enda enggo sigambarken bas pemena ndai. Engkai maka lit tedeh ate? Jadi enda erkiteken lit hubungen. Tapi Sakeus Langa pernah jumpa ras Jesus, tapi lit ibegina kerna kehebaten kerna Jesus Kristus enda. E maka mesikel ia jumpa, ya, mesikel ia jumpa. Ilombaina kerina kalak si enggo pulung. Kiam ia, tapi la terjang bage usaha perjuangen si nilakoken Sakeus, tapi inangkihina batang kayu gelah banci kal idahna ise kin Jesus. Banci bayangkenndu, adi reh Presiden Joko Widodo, erlumba kalak kerina ngenensa, me bage. Erlumba kalak kerina nalamisa adina banci, bage. Jadi, adina ngerana ras Jokowi ngene, semangat kal kita. Presiden denga. Enda Jesus Kristus sebagai Juru Selamat yang hebat, yang banyak melakukan tanda-tanda mujizat, kehebaten si ilakoken Jesus selama enda. E maka, usaha ras perjuangen si mbelin guna jumpa ras Jesus enda, enda me si nilakoken Sakeus nangkih ia ku sada batang kayu. Erkiteken isadarina kekurangenna. Gendek ia, enggo nterem kalak, janah kalak pe labo merhat ras ia jumpa. La kalak merhat erteman ras ia, isadarina maka melala dosana. Jadi senina-senina Moria, si idah i jenda ketedehen ate ndai lit ulihna. E me la terjeng idahna Yesus. Tapi kai nina Yesus? Maka, "O Sakeus, nusurken kesilang ateku ku rumahndu." Bage teremna jelma i bas paksa si e, tapi la man kalak si nterem ikataken Jesus, tapi man Sakeus, "Nusurken kesilang ateku i rumahndu." Senina-senina Moria, Sakeus la ia nimai. Dia langsung merespon, langsung ia nusur. Minter ia nusur, la tertaren-taren merespon kai si nikataken Jesus man bana. Lit sada keyakinenna maka kerehen Yesus ku rumahna pasti maba pasu-pasu, pasti maba sada perubahan man bana bage pe man keluargana. Sidah i jenda maka lit piga-piga hal. Si pertama, si tuhuna, Yesus menerobos tradisi. Yesus menerobos apa yang dalam pikiran orang lain, bahwa Sakeus e me kalak si perdosa. Sakeus e me kalak si perdosa. Iterobosna, iubahna pandangen masyarakat e. Gelah meherga iakap kalak si perdosa, maka kerehen Jesus e labo man kalak si la erdosa, tapi Jesus reh nandangi kalak si perdosa. Enda banci si idah i bas si enda. Maka gelah banci min paradigma si enda diubahkan i bas kegeluhen masyarakat i bas paksa si e. Gelah min adina bas selama enda lanai lit kalak nggit erteman ras ia, tapi Yesus kesilang ku rumahna. Adi kesilang ningen e dahndu, berhenti dia sejenak di rumah Sakeus dan Sakeus mempersiapkan semua apa kebutuhan si reh kesilang ku rumahna. Ipersiapkenna kerina, ijamuna. Jadi enda me erti kesilang. E maka sada kebahagiaan kal man Sakeus, senina-senina Moria. Perubahan si terjadi, perjumpaan Jesus ras Sakeus ndai ngasup Sakeus mengakui semua kesalahannya, semua kekurangannya. Jadi perjumpaan ras Jesus e situhuna membuka diri kita, siapa kita sebenarnya di hadapan Tuhan. Bali ras pengakun Nikodemus, ya, harus kam lahir kembali, maka kam banci ndatken kegeluhen si rasa lalap. Secara logika dia berpikir tidak bisa, tetapi ketika melalui imannya, dia bisa lahir kembali. Bage pe Sakeus, dia berani mengoreksi dirinya ketika dia berjumpa dengan Jesus. Situasinta i bas COVID-19 enda pe dalanta guna mengintrospeksi diri. Enggo kin perbahanenta selama enda mehuli sesuai kai si isembah kita i gereja, ras kai si nilakoken kita i rumahta, ingan pendahinta? Mari sigargari dirinta. Ula kari i gereja sikataken puji Tuhan, di luar gereja pudi Tuhan, la silakoken bagi si ngena ate Tuhan. Bertolak belakang apa yang kita lakukan. Tapi justru Sakeus igargarina dirina. Igargarina dirina ketika Yesus reh ku rumahna, terjadi pertobaten, isehkenna kekelengen man kalak si pernah itipuna. Ya, e maka ikatakenna, "Setengah i bas ertangku kubereken man kalak musil." Bage pelitna ia selama enda, bage rangapna ia nandangi duit, bage murbitna ia ras nokohna ia nipu kalak si deban. Tapi perjumpaan dengan Jesus mampu mengubahkan hidupnya. Perjumpaannya dengan Yesus, ikatakenna, "Setengah i bas ertangku kubereken man kalak musil." Luar biasa. 360 derajat terjadi perubahan, ya. Adi lit kalak si kutipu, empat kali lipat kuulihken man bana. Wah, sikap hidup yang luar biasa. Jadi, empat kali lipat, berarti ertana dahndu enggo erlipat-lipat kali, maka pang ia ngulihkenca empat kali lipat adi lit kalak si kutipu. Tentu arah si enda Yesus melihat hatinya. Dan bukan hanya di mulutnya. Maun-maun kita dahndu i bas erjanji man Jesus, "Tuhan, adi malem kari pinakitku enda, kupersembahken bagenda, rajin aku ku gereja, kulakoken si bagenda." Kenca enggo malem pinakitta, kentisik silakoken bagi si janjiken kita ndai, kenca si e lanai bo si inget. Enda si megati terjadi bas geluhta. Tapi Sakeus ilakokenna kerina. Bas pusuh si mbages nari, e maka arah si enda, kai si idah kita si terjadi i jenda ndai, maka tentu enda me si perlu mengubah kita pe Moria. Mengubahken cara rukur ndai enda penting, ya. Harus berubah cara berpikir kita i bas menghadapi COVID-19 enda. Berubah kita bagaimana kita memanage perasaan kita, memanage spiritualitas kita, memanage keuangan kita. Sebab kita tidak tahu apa yang akan terjadi di tahun 2021 enda, si reh enda. Tapi bas situasinta si genduari, mari tetap kita mpelimbarui kegeluhenta, perbahanen si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. E maka kai si nikataken Tuhan Jesus man bana, "I bas wari enda enggo reh keselamaten i bas jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap." Jadi man kalak si nggit ngakuken dosana, tidak ada yang terlambat di hadapan Tuhan. Jera dingen robah. Ya, la lit waktu si terlambat jumpa ras Jesus, mengubahkan sikap hidup kita. Adi misi doni enda mbabai kita melala kal erlem-lem, ernembeh ate, tidak mengampuni, aru ate, khawatir, la medi ate, egois, menipu, enda melala si terjadi i bas zamanta si genduari enda. Tapi adina kita nggeluh ras Jesus, tentuna mengubahkan kita. Mari sigargari dirinta. Aku kurenungken kai nge si enggo berubah i bas aku ketika aku hidup dalam Tuhan, bukan hanya beragama, ya, hidup dalam Tuhan. Lanai emosional, ya, adi mbarenda beru Tarigan kue ku tengah, enda lanai. Enggo banci aku memanage perasaanku dengan kesabaran, la aru ate. Lit nge aru ate bas situasi si genduari enda, tapi la e mendominasi. Karena apa? Selalu memikirkan yang positif. Ada rancangan Tuhan yang lebih indah dalam kehidupan kita. E maka arah si enda, mari dage kekelengen ni Tuhan, perlu kita ngejapken hidup dalam Tuhan maba sada perubahan yang luar biasa. Adi Sakeus ndai nggeluh i bas Tuhan, perubahan yang luar biasa dalam hidupnya. Jadi kita uga kegeluhen si luar biasa banci situduhken arah Moria GBKP. Beda Moria GBKP ras pernanden. Enda perlu situduhken kualitas Moria GBKP. E maka bas ndalani kegeluhenta enda, uga kita banci ngidah mengaktualisasiken dirita menjadi diri sendiri, la terpengaruhi oleh orang lain, ya, la gampang dipengaruhi. E maka perlu metenget i bas situasinta genduari enda, pemakaian informasi teknologi, melala penipun-penipun, si melala kita ndabuh, erbanca kita jadi kalak si merangap nandangi erta doni, ya. Bage pe ngukurken diri sendiri. Melala penipun-penipun enda. Jadi adina si pepayo, enda perlu sitengeti sebagai Moria. Jadi adina Sakeus ndai ope denga jumpa ras Jesus, hidupnya egois dan mementingkan diri sendiri, tapi ketika dia berjumpa dengan Yesus dan hidup dalam Yesus, terjadi perubahan ras datna keselamatan. Jadi kata-kata si ndarat arah babahta bahanlah e menjadi pasu-pasu, menjadi vitamin, bukan menjadi virus si mematikan karakter orang lain, kalak si deban i bas geluhta. Maka bagi Sakeus, metedeh atena jumpa ras Jesus, bage pe tentu i bas kegeluhenta, melala kalak si ertedeh ate min jumpa ras kita sebagai Moria GBKP. Adina je kita dahndu mis min nggejap kalak, "Ih, enggo je nande si anu, ih, enggo jore," nina, selamat akapna erkiteken semangat ia erkiteken je kita. Jadi, tentu enda pe mereken semangat si mbaru man banta, perubahan paradigma si mbaru i bas kegeluhenta selaku Moria GBKP, gelah arah Kata Dibata si jadi perenungen man banta, mereken kegeluhen si mbaru i bas kegeluhenta. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Bujur Bapa, KataNdu si jadi perenungen man kami, banci mengubahken kami Bapa arah uga Sakeus, metedeh atena jumpa ras Tuhan, ras jumpa ketika ia jumpa ras Kam Bapa, lit perubahan si mbaru i bas geluhna. Dia menjadi orang yang terbuka, mediate, ras peduli, nehken kekelengen, kegeluhen kami pe terjeng bage, Bapa. Kami pe banci ipakeken Kam Moria GBKP enda, terbuka untuk orang lain, mengasihi kalak si deban, mediate, la ukurken kami diri kami jine, tapi kalak si deban. Pasu-pasu KataNdu enda erbuah ras tersuan i bas pusuh perukuren kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, paguh kami i bas makeken KataNdu. Terpuji Kam Tuhan, bas Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Jahwe Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur dingen ermengkah ate ku adepenNdu si badia, o Bapa. Erkite-kiteken i bas paksa enda, i bas waktu si kentisik enda, enggo iorati kami kataNdu arah PA Moria kami. Dage, o Tuhan, kataNdu si enggo iorati kami i bas paksa enda. I ja i jenda, o Tuhan, alu tema, maka perjumpan ras Tuhan maba sada perubahen man kami selaku Moria. Dage, o Bapa, ajari kami, o Tuhan, pegegehi kami, gelah tuhu-tuhu arah kata enda banci terjadi perubahan i bas kami Moria. Gelah alu bage, o Tuhan, igejapken keluarga kami, o Tuhan, perubahan enda i bas kegeluhen kami. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna serayan Tuhan, kemahen Tuhan si enggo nehken kataNdu. Dage, o Bapa, Kam dageken si mereken kesehaten ku tengah-tengah jabuna, mereken rejeki si simpar, bahan pe, o Tuhan, jabuna ermalem ate i bas nehken kataNdu. Dage pe, o Bapa, i bas waktu si kentisik enda, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Dage, o Tuhan, persembahen kami enda pakeken gelah banci ipakeken kami, ipakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bapa, i bas paksa enda, Kam dage tetap si nemani kegeluhen kami, i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak anak-anakNdu Moria, i bas perjumpan kami, i bas jabu kami sekalak-sekalak. Dage, o Tuhan, endam persembahen, endam toto kami, terusken kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kesusahan.